Шартлама сивӗ урана кӑҫатӑ, алла ҫӑм алсиш тӑхӑнма хистет. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн тимлӗхе ӳстермеллине аса илтерет. Чӑваш Енре раштавӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа хӑрушлӑх шайне сарӑ тӗслӗ тесе палӑртнӑ. Хӗл уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пулса иртнӗ чӑрмавсене правительство ҫуртӗнче эрнесерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Сӑвӑҫсем каланӑ евӗр хӗл кунӗсем хӗр кӑмӑлӗ пекех. Паян шартлама сивӗ пулсан ыран ҫил-тӑвӑл тухать, тепӗр кунне ирӗлтерсе пӑрлӑ ҫулпа уттарма пултарать. Кун пек ҫанталӑкра инкексен шучӗ те шел пулин те ӳсет. Раштавӑн пӗрре вуннӑмӗшӗсенче Чӑваш Енре 40 хутчен хӗрлӗ автан алхаснӑ. Икӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Сӑлтавӗ – сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑтмалли хатӗрсемпе асӑрханусӑр усӑ курни, кӑмака хутнӑ чух тимлӗхе ҫухатни. Йывӑҫсем пасарнӑ вӑхӑтра ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсем те шар курнӑ, 53 авари пулнӑ. Вӗсенчен Шупашкарта 20, Муркаш тӑрӑхӗнче 11, Ҫӗрпӳ тата Элӗк округӗсенче тӑватшар, Тӑвайӗнче виҫҫӗ, ытти муниципалитетра пӗрер чӑрмавлӑ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Палӑртса хӑвармалла, пурне те вӑхӑтра йӗркене кӗртнӗ. Раштавӑн виҫҫӗ тӑваттӑмӗшӗсенче ҫил-тӑман тата пӑрлӑ ҫул ҫуран ҫӳрекенсене те, тимӗр ут хуҫисене те кӑшт пӑшӑрхантарнӑ. Телее, пысӑк пӑкӑсем пулман. Халӑха кӗсье телефонӗ ҫине ҫырусем ярса, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ тата интернет уҫлӑхӗнче ҫанталӑк пирки асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре раштавӑн 13-мӗшӗччен сивӗ тӑрӗ. Ӑшӑрах тумланӑр. Анастасия Сидорова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.